आफ्टरनून क्लास 5. हाउ आर यू ऑल? कैसे हो सब? बढ़िया, वेरी गुड. आई एम ऑल्सो फाइन, थैंक यू स्टूडेंट्स. आप लोग हमेशा पूछते रहते हो हाउ आर यू मैम, हाउ आर यू मैम. आई नो क्लास 5 you all care for me very much. So students, I am telling you that I am very fine, thank you so much, and hope you all will be doing good in your home. Okay, thank you so much beta for your concern. Now students, I am going to take you to the India tour. मैं तुमको अब इंडियन टूर पे ले जाना चाहती हूँ. एंड आई एम गोइंग टू टेल यू अबाउट अवर कंट्री इंडिया, द फेमस monuments, the name of the cities nowadays, what the name of the cities is there, the famous book, the river, everything. I am going to take you to the tour of India, small tour of India. Are you people were happy to go with me? So let's start. So students, open your GK book, page number 44. All of you open page number 44 and complete your work along with me. Take out your pencil also and your book also. Complete your work along with me. Okay, and we have completed the section A and the test paper also. Now we are going to start India, our country, the section B, unit 1. Section B, unit 1, page number 44, chapter number 33, monuments of India. Okay, the monuments of India. Now we are going to start this one from today only. So let's start. Write the names of these monuments using the help box. In your book, help box is given. With the help of using the help box, you have to write the correct name of the given monuments. Write the correct name with the correct spelling. I have also written, and in your book also the spelling is given. So please take the help of the help box and write the correct spelling. So let's start the tour of India. Okay. First one is the Humayun's tomb. First one is the Humayun's tomb. So write the spelling Humayuns. Humayun's tomb. With the help of the help box, write the correct spelling. Okay. Now the second one is Sanchi Stupa. Which is the correct one? Sanchi Stupa. Spelling Sanchi. Sanchi Stupa. Okay, Sanchi Stupa Stupa. Now the third one is Jama Masjid. Okay, Jama Masjid. Spelling is Jama. Jama Masjid. Masjid. Jama Masjid. Now the fourth one is, it is similar to Taj Mahal, but is not a Taj Mahal. It is Biba Ka Maqbara. It is also called as Bibi Ka Maqbara, but in your book it is given as Biba Ka Maqbara. So write Biba, Biba space Ka Makbara, Maqbara. Okay, Maqbara, Biba Ka Maqbara. Now the fifth one, Mysore Palace. Fifth one is a Mysore Palace. महल है ये, मैसूर में present है. Okay, so Mysore, Mysore Palace, Palace, Mysore Palace. Now the sixth one is Charminar. It is situated in Hyderabad. Okay, Charminar, it is situated in Hyderabad. Spelling of Charminar is Charminar. Charminar. Okay, so I am repeating again. First one is Humayun's tomb, second one is Sanchi Stupa, third one is Jama Masjid, fourth one is Biba Ka Maqbara, fifth one is Mysore Palace, and sixth one is Charminar. Hope you will all done it correctly. Now it is given, no, grow with Drake. Search online or an encyclopedia for more information on each of these monuments. So if we are doing the class, I will give you as a homework, but you can search for this monuments. All these 6 monuments are given. You can search for this through the net. ठीक है, नेट पर सर्च करो, इसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो. ओके, इन द लाइव क्लासेस वी विल डिस्कस अबाउट द सर्च और द इंफॉर्मेशन यू हैव कलेक्टेड. ठीक है, सबको ही करना है, इसको भूलना नहीं. ओके स्टूडेंट्स, all of you open the second page, the next page, page number 45. What's in a name? Page number 45, chapter number 34, what's in a name? So over the years, many cities in India have been renamed. Write the new names of this place in the space provided. So बहुत सारी cities का क्या हुआ है, इंडिया में रीनेम हुआ है. ओके, पहले उसको कुछ और बोलते थे. नाउ अडेज द सिटीज़ वेर
renamed again. So here the cities are given with the old name and you have to write their new name. Okay, let's start. First one is Trivandrum. Trivandrum. First one is Trivandrum. So the new name is Trivandranathapuram. Trivandranathapuram. So write the spelling correctly. बहुत बड़ा spelling है इसलिए correctly लिखो. THIRUVANAN Nathan. था THA था PURAM Trivandranathapuram. Again THIRUVANAN THAPURAM Trivandranathapuram. Okay, now the second one is Madras. The new name Chennai. CHENNAI Chennai. ठीक है. Third one is Bombay. New name is Mumbai. Everyone knows it. MUMBAI Mumbai. MUMBAI. Now the fourth one is Calcutta. Okay, Calcutta is the fourth one. The new name is Kolkata. KOLKATTA. KOLKATTA Kolkata. Fifth one Bangalore. New name is Bengaluru. BENGALURU Bengaluru. New name is Bengaluru. Sixth one Mysore. The new name is Mysuru. MYSURU. Okay, Mysuru. MYSURU. Okay, now the seventh one Baroda. Okay, Baroda. BARODA. Baroda is the new old one and the new name is Vadodara. VADODARA Vadodara. VADODARA Vadodara. ठीक है, VADODARA Vadodara. Now the ninth one is Calicut. Calicut is the ninth one and the new name is Kozhikode. KOZHI Kozhikode. KODE Kozhikode. Okay, Kozhikode is the new name. KOZHI KODE. 10th one is Pune and the new name is Pune. PUNA Pune. So these are the 10 old name cities and their new name is given. I have written. So again I am repeating it. See, write it correctly and check your answers. First one is Trivandrum, Trivandranathapuram. Second Madras, Chennai. Third Bombay, Mumbai. Fourth Calcutta, Kolkata. Fifth Bangalore, Bengaluru. Sixth Mysore, Mysuru. Seventh Baroda, Vadodara. Eighth Cochin, Kochi. ओके, कोचिन का बताना भूल गई थी, सॉरी. कोचिन का है कोची. KOCHI. कालीकट कोझिकोडी. पुना पुणे. Okay students, hope you will all done it correctly. Now know with Drake again. In 2011 the state of Orissa was named as Odisha. उड़ीसा को भी जो स्टेट है उसको चेंज किया गया. दीज आर द सिटीज़ बट उड़ीसा इज़ अ स्टेट. उड़ीसा को किस में चेंज कर दिया गया? उड़ीसा in 2011. But in 2018 also the Allahabad in UP is changed as प्रयागराज, है ना. एवरीवन नोज इट. इलाहाबाद यूपी में जो है सिचुएटेड है, उसको किस में चेंज किया गया? उसका न्यू नेम क्या रखा गया है? प्रयागराज. सो हियर आर द ओल्ड नेम ऑफ द सिटीज विद देयर रीनेम्ड, न्यू नेम्ड. ओके, hope you will all done it. Now students, page turn, open page number 46. Now page number 46, 35 chapter historical authors. So here are the historical books are there, historical works are there with their authors. So you have to match the works with the authors correctly. Okay, now start matching it. First one Panchtantra. Correct answer is E. Answer number E. Vishnu Sharma. The author is Vishnu Sharma. Second Ramayan. Correct answer is C. Valmiki. Valmiki is the author of Ramayan. Everyone knows it. Third Mahabharat. Correct answer is D. Ved Vyas. Correct answer is D. Ved Vyas. Fourth Raj Tarangini. Fourth one is Rajat Tarangini. Correct answer is Kalhana. B. Kalhana is the correct answer. Fifth Geeta Govind. Fifth one is the Geeta Govind and the correct answer is option number A, Jayadeva.
Okay, correct answer is Jaya Deva. Now the sixth one, Natya Shastra. Natya Shastra, correct answer is G. Bharat Muni. करेक्ट आंसर इज जी भारत मुनि. ठीक है, सारे बॉक्सेस में उनके नंबर्स लिखते जाना. नाउ द सेवेंथ वन, आदि ग्रंथ. करेक्ट आंसर इज एफ. गुरु अर्जन देव. करेक्ट ऑथर इज गुरु अर्जन देव, एफ. 8, हर्ष चरित्र. आंसर इज एच. बाना भट्टा. ओके, आंसर इज एच. बाना भट्टा. Okay students, hope you will all done it. Now again I am repeating it. Check your answers and write it correctly. ठीक है. पंचतंत्र, ई. विष्णु शर्मा. रामायण, सी. वाल्मीकि. महाभारत, डी. वेद व्यास. रजत तरंगिनी, बी. कल्हाना. गीता गोविंद, ए. जयदेवा. नृत्य शास्त्र, जी. भारत मुनि. आदि ग्रंथ, एफ. गुरु अर्जन देव. हर्ष चरित्र, एच. बाना भट्टा. ओके, होप यू विल ऑल डन योर वर्क करेक्टली. ठीक है, इसको अच्छे से करेक्टली मैच कर लेना. एंड स्टूडेंट्स, वन मोर थिंग, दिस इज योर होमवर्क. राइट इन कॉपी. यू हैव टू राइट दिस वन इन योर कॉपी. ठीक है. For today's class, this is your homework. This match the following. Page number 35, historical authors. You have to write in your copy. Okay, this is your homework. I am telling again and again. This is your homework. You have to write this historical authors, page number 46, chapter number 35 in your copy. ठीक है. Now again, below the page, no with dread. The Ramayana was originally written in Sanskrit. जो रामायण हमारी बुक है, इट वॉज ओरिजिनली रिटन इन संस्कृत एंड इट इज़ डिवाइडेड इनटू 7 बुक्स एंड अराउंड 24,000 कप्लेट्स. ये 7 बुक्स में डिवाइडेड रामायण इतनी ज़्यादा लंबी है और 24,000 कप्लेट्स लिखे हुए हैं इसमें. कप्लेट्स मीन पैराग्राफ, जो दोहे होते हैं वो डिवाइडेड हैं. सो इट इज़ वेरी गुड टू नो दैट्स आवर हिस्टोरिकल बुक्स आर रिटन इन सच a nice way, then we can gain so many knowledge from them. So everyone must know about their historical books and their name of the author. Okay, so this chapter is also completed, chapter number 35. Now everyone open chapter number 36, rivers of India, and page number 47. Okay, let's start this one also. So let's start the chapter number 36. Okay, rivers of India. So here the crossword puzzles were given with the clues. You have to clear the clues and write the correct name of the river. So first we will do the across. across को पहले करेंगे, then the down. across में नंबर्स जहाँ पे लिखे हुए हैं वहाँ पे देखते जाना. ठीक है. नंबर 2 कहाँ पे लिखा हुआ है? सी के पास. across means साइड में, horizontally not vertically. ठीक है. so also spelt as Kaveri, the sharing of its water has been a source of serious conflict. ठीक है, इसको कावेरी भी बोलते हैं. ओके, so correct answer is Kaveri. Write the correct spelling. C is already given. Cauvery. Kaveri. Okay, across में लिखते जाओ Kaveri. Now fifth one, the river is known as Tenzappo in Tibet. फिफ्थ वाला टर्म कहाँ लिखा हुआ है? ये बी के पास, लेटर बी के पास फिफ्थ लिखा हुआ है, वहाँ पे देखो. द रिवर इज ऑल्सो नोन एज टेंजेंगपो इन तिब्बत. तिब्बत में इस रिवर को टेंजेंगपो भी बोला जाता है. सो विच रिवर इज दिस? ब्रह्मपुत्र. ओके, राइट द करेक्ट स्पेलिंग. BRAHMPAMAPUTRA. ब्रह्मपुत्र. ओके, BRAHMAPUTRA. Brahmaputra. Now the seventh one, this river shares its name with the 18th incarnation of Vishnu. So this river shares the name of 18 incarnation, मतलब विष्णु का 8वां 18th मतलब 18वां अवतार भी इसको बोला जाता है. 7th. So विष्णु का 18वां अवतार कौन है? कृष्णा. कृष्ण जी उनके 18वें इनकारनेशन है, उनके अवतार हैं. So the correct is Krishna. K is already there. KRISHNA. Krishna. Okay.
नाउ द 8th वन, वाराणसी इज लोकेटेड ऑन द बैंक्स ऑफ दिस रिवर. बहुत फेमस रिवर है वाराणसी, हमको पता है. बनारस कौन से रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है? गंगा. सो 8th वन इज देयर, GANGA, द रिवर गंगा, GANGA. Okay, now the 9th one, the Jhelum, the Chenab and the Ravi, the Bees and the Satluj are the tributaries of these rivers. So these are the tributaries of this river. मतलब ये बहुत बड़ी रिवर है, उसके छोटे छोटे पार्ट्स निकले हुए हैं. ट्राइब्यूटरीज उन्हीं को बोला जाता है. द स्मॉल पार्ट्स अराइजेस फ्रॉम द बिग रिवर. सो विच रिवर इज दिस? नंबर 9. सो वेयर इज 9? देखो जस्ट गंगा के नीचे में दिस रिवर इज इंडस, INDUS, इंडस. ओके, INDUS. नाउ द 10th वन, इट इज़ द लॉन्गेस्ट रिवर इन द पेनिनसुलर इंडिया. पेनिनसुलर इंडिया है. ओके, ये वहाँ की सबसे बड़ी रिवर है. सो विच वन इज दिस? जस्ट 9 के नीचे 10 लिखा हुआ है, G. इट इज़ द रिवर गोदावरी, GODAVARI, GODAVARI, Godavari. Okay, this is the river Godavari. Students, this crossword puzzle is completed. We have completed. Now we are going to start the downward. अब इसके लिए हम लोग को डाउनवर्ड में जो भी रिवर्स है उसको पहचानना है. 1, 3 and 4, 6. Only 4 rivers were left. So let's start. First one कहाँ लिखा हुआ है? N के पास. The rivers forms the traditional boundary between the northern India and the southern India. So this rivers forms the boundary between the North India and the South India. So which river is this? Narmada, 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 Narmada is the correct answer. Okay, now the third letter कहाँ पे लिखा हुआ है? third one कहाँ लिखा है उसको देखो. third 6 है, 5 है, 4 है, 3. Okay, third one is given here. In the last of the Kaveri, Y के पास देखो. The New Delhi is located on the banks of this river. New Delhi is located on the bank of river Yamuna. So YAMUNA, Yamuna is given here. YAMUNA, Yamuna is the river. Okay. Now the 4th one, it is named after the daughter of Surya, the sun god and Chaya. ठीक है, सूर्य के जो डॉटर थी उसका नाम इसको दिया गया है दिस रिवर्स को. दिस वन इज 4th वन देखो, T के पास लिखा हुआ है. द रिवर इज ताप्ती, TAPTI, ताप्ती. ओके, दिस वन इज द ताप्ती. नाउ द 6th वन कहाँ लिखा हुआ है? M, ब्रह्मपुत्र के M में देखो. द नेम ऑफ द रिवर लिटरली मीन्स ग्रेट रिवर. ठीक है, इसके नाम का ही मतलब होता है ग्रेट रिवर अगर उसको इंग्लिश में प्रोनाउंस करोगे. सो इट इज़ महानदी. महा मीन्स ग्रेट, नदी मीन्स रिवर. सो इट इज़ महानदी, MAHANADI. मैंने गलती से H की जगह N कर दिया है. सो यू पीपल राइट द करेक्ट स्पेलिंग, MAHANADI, महानदी. ओके, सो स्टूडेंट्स, वी हैव कंप्लीटेड द यूनिट 1 इंडिया आवर कंट्री अप टू चैप्टर नंबर 36. ठीक है, यहाँ तक कंप्लीट हो गया है. ओके, एंड स्टूडेंट्स, वन मोर थिंग, राइट द होमवर्क ऑफ टूडेज इन योर कॉपी and hope you all will like today's India tour, the historical authors, rivers of India, monuments of India and the old cities renamed in the new name. Okay, so we have completed this one. In the next class we will discuss the sports roundup. Okay, thank you so much for students for today's class, and please do all the things in your book. Okay, along with me. जब भी क्लास करने बैठते हो बुक कॉपी लेके बैठा करो और सारी चीज़ों को तुरंत कंप्लीट किया करो. एंड डू योर वर्क. होप यू ऑल लाइक टुडेज क्लास. सी यू ऑल इन द नेक्स्ट क्लास. थैंक यू सो मच स्टूडेंट.